Comment s'appelle et se compose le Parlement fédéral? L'Assemblée fédérale. Fédérale. Tu peux me dire le sommet plus haut de la Suisse? Le sommet plus haut de la Suisse, c'est la Pointe du Four, à 3000... Pardon, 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 je fais confusion. À 4210 mètres. C'est un peu faux là. C'est faux. C'est 4634 Ah oui, c'est vrai, mètres. j'ai confondu avec... Ouais, attends, voilà, deux fautes j'ai fait. On a toujours hésité de faire le pas parce que avant c'était la langue. Ensuite c'était les enfants qui passaient avant, puis le travail, le travail, et puis le temps a passé, quoi. On est bientôt arrivé, tu vois. Ouais. Ouais. Calme, calme-toi, respire. La Svizra ha la pli pretensiusa procedura da natiralisaziun da l'Europa. I dat in sulet passaport, ma passa 2000 modas d'obtegnair el, tuttina bleras sco vischnancas en il pajais. En mintgina da las quatter regiuns linguisticas avain nus chattà autoritads communalas che han avert las portas da lur audiziun da natiralisaziun fitg confidenziala. Durant questa etappa decisiva ston ils candidats sa dar fadia davant ils commissaris per cumprovar lur Swissness e mussar ch'els enconuschan quest pajais en il pli pitschen detagl. Far Svizzers bainvegni. C'est communal. C'est ici. Per intgins candidats è il stress dall'audiziun da naturalisaziun al cunfin dal supportabel. Ça va. Arrête. Calme-toi, calme-toi. Ça va aller, ça va aller. On va alterner. Volontiers. On fait l'introduction. Hop. On essaye de tenir le timing de... De 20 minutes. Ouais, comme on commence un petit peu. A Losanna sto la cumissiun liquidar anc avant la fin del 2020 passa 1600 dossiers inoltrats sot la veglia lescha. Tranter auter quel dels Benedettos. Sch'els na dumognan betg cun success l'audiziun, ston els cumenzar a l'entschatta. Qua vegn refusà en media in da tschintg candidats. Alors, je commence par vous, madame. Oui. Vous me dites déjà votre motivation à devenir Suissesse? On a toute notre famille qui est ici. Et puis, ça fait bientôt 50 ans que je suis en Suisse. Ah d'accord, ouais. Je me suis occupée de mes enfants. J'ai travaillé et je repoussais toujours. Il y avait toujours l'envie de faire un pas, mais j'aurais voulu que le pas il venait tout seul devant moi. D'accord. Et pour vous, monsieur? Avec toutes ces années, on s'est bien intégré dans la langue française et puis dans les coutumes et tout ça. Alors, je demande déjà à madame les cinq plus grandes villes de Suisse. Oui, alors, il y a Zurich, oui. Bâle, oui. Genève, oui. Lausanne, Berne. Ben, c'est parfait. Et puis, monsieur, les deux fleuves. Deux fleuves, il y a le Rhin et le Rhône. Le Rhône, il naît dans le Valais, traverse le lac Léman, il finit à Genève et puis il sort dans la Méditerranée. Ouais. Le Rhin, il naît dans les Grisons, il traverse le lac de Constance, finit à Schaffhouse et puis va dans la mer du Nord. Ah ben, vous savez qu'il y a des Suisses qui ne savent même pas tout ça. Hein. Je vous félicite. Alors, on peut passer à l'histoire? Oui. Geografia, instituziuns politicas, istoria, els Benedettos rispondan a tut quai che vus vulevas gia adina savair davart la Svizra. Très bien. Et puis, quelles sont les dates qui pour vous sont importantes de l'histoire suisse? La naissance de la Suisse, 1991, c'est le pacte fédéral entre les trois cantons d'Uri, Schwyz et Unterwald sur la plaine de Grütli. Très bien. Et puis une autre date encore? 1815, il y a eu le congrès de Vienne. Oui. Il y a eu, donc c'est là qu'ils ont décidé que la Suisse serait neutre et puis qu'ils ont décidé les frontières actuelles qu'on a. Madame, vous nous dites quelques dates importantes pour vous de l'histoire vaudoise. En 1536, les Bernois ils ont envahi le pays de Vaud. Ils ont amené le protestantisme. Et puis il y a eu encore une autre date, 1803, le pays de Vaud il est rentré pour la première fois à la Confédération. C'est juste. Tout à fait. Parmi les tâches d'une conseillère communale, je trouve que ça fait beaucoup de sens et c'est une tâche importante pour rendre justice à l'engagement que ces personnes venant de l'étranger ont manifesté envers la Suisse. Et en 2003? En 2003, il y a eu la révision de la constitution cantonale. Sco els vegnevan numerus esters natiralisats vaira tard en lur vita. Ditg èsi stà scumandà d'avair duas naziunalitads e surtut era quei char da daventar svizzer. Els custs muntavan a plirs milli francs. Dapi il 2006 pon las administraziuns metter a quint mo las taxas da procedura. Malgrà quai èn las differenzas enormas. A Losanna ston ins pajar 800 francs per daventar svizzer. Quei è quatter giadas damain che a Freienbach, nua che Andreas sto pajar 2900 francs. Ma i dovra dapli per decuraschar nos candidat oriund dall'anteriura Germania da l'Ost. Ja, heute gehe ich die Unterlagen ab. Von der Schule und die ganzen Unterlagen, die praktisch zur Einbürgerung gefordert waren. Ziemlich viel. Andreas ha dumagnà l'examen chantunal. Sia procedura cuntinuescha. La secretaria communala ha envidà el persunalmain. Grüezi wohl, Andreas. Miteinander telefoniert wegen der Ja. Einbürgerung. Die Unterlagen haben Sie dabei? Ja, die habe ich dabei. Malgrà che la relaziun cun ils daners è uschè secreta en Svizra, n'han las autoritads naginas retegnientschas da tschentar dumondas fitg privatas. Darf ich das schnell rausnehmen? Ja. Wir tun es nachher eh in so ein Mäppchen rein von uns. Da kommt noch die Bundessteuer. Siehst du das Test? Gut absolviert. Die Geburtsurkunde habe ich jetzt gerade noch gesehen. Das hätten Sie noch nicht eigentlich müssen einreichen. Da kommt dann das Zivilstandsamt zu einem späteren Zeitpunkt auf Sie zu. Weil die Geburtsurkunde die darf nicht älter sein als 6 Monate. Aha, okay. Gut, dann muss ich nochmal eine neue beantragen. Die Steuerrechnung brauche ich nicht, das gebe ich Ihnen wieder mit. Ich bräuchte eigentlich wirklich nur die definitive Steuerveranlagungsverfügung. Es sieht dann so aus, das ist das doppelseitige Blatt vom Kanton. Also 14 und 15 muss ich noch. 14, 15 Steuerveranlagungsverfügung und dann noch das Blatt Ich vom hoffe, dass ich kantonalen die Steueramt. finde. Andreas pensava che sia procedura avanzia finalmain, ma la via administrativa è misteriusa. Cura ch'el survegn ils documents che mancavan, èn auters gia puspè antiquats. Ja. Ich bin im Sportverein Pistolenschießen, da bin ich aber in Altendorf-Lachen. Also Sie müssen sicher nicht zwingend in einem Freienbacher Verein Ja, sein. das Nur ich wegen muss der sagen, ja. Integration. Also. Ja. Hauptsache, Sie sind in einem Verein, habe ich jetzt so nicht gesehen, auf Ihrem Lebenslauf steht das auch drauf, wegen Ihren Hobbys. Ja, ich habe da noch mehr Hobbys, Angeln, aber das habe ich zurzeit hier nicht ausgeübt. Nein, dann ist gut. Wir machen dann die Behördenanfragen noch beim Amt für Migration, bei der Polizei. Und dann machen wir ja, Sie haben ja noch den Arbeitsvertrag eingereicht, machen wir einmal noch eine Arbeitgeberanfrage. Ja. Also Sie werden immer schön dokumentiert von uns. Okay. Gut. Ja, dann danke ich euch. Danke Ihnen vielmals. David ha spetgà otg mais sin questa brev. Per il fugitiv eritrean e sia famiglia è quai in'etappa decisiva sin la via da daventar svizzer. Ok, colloquio inizia naturalizzazione. Come? Eh sì. Ermela, 14 onns, è er envidada all'audiziun. Con riferimento alla sua domanda di naturalizzazione la invitiamo a volersi presentare per un colloquio con i membri della commissione di Lugano. No, non ce la faccio. Un bottone si è sparito. Eh sì, un bottone qua è caduto. Entant che la famiglia sa prepara per la festa ortodoxa da Son Michael, vegn Ermela a savair tge sforz che ses bab ha gia fatg per survegnir il pass svizzer. All'inizio io non sapevo niente, poi mi ha spiegato tutto. All'inizio credevo che fosse una cosa facile da fare, però dopo ho capito che all'interno c'erano molte cose che dovevi fare e che non era così semplice. Come sto? O devo prendere quello bianco? No, stai bene così, è meglio di quello bianco. Ok. E si è impegnato tanto comunque, l'ho visto pure anch'io che tornava la sera dopo lavoro e si metteva subito a studiare. E il giorno dopo andava a scuola. poi tornava, studiava di nuovo e si è impegnato tanto. Ciao mamma! Ciao! L'ETAP n'els accumpogna betg en baselgia perquai ch'ella è stada en l'ospital. Malgrà la distanza tegna ella en egl ses pitschen mund. E poi ci sono io. Ok. E papà? Papà scarpe ha messo questi. Ah. Ok, va bene. Arrivo allora. Perché lei voleva tutto bianco perché va in chiesa. Allora mettiamo tutto bianco. Ho detto ok signora. Ciao mamma. Ciao, ci vediamo. Els uffants da David enconuschan mo Lugano ch'è lunsch davent da l'Eritrea, là nua che lur bab è creschì si. Per David èn las festas dalla cuminanza in med per cultivar las ragischs. Andreas va uras alla lunga cun auto per visitar sia famiglia sparpigliada en l'entira Germania. Der Opa. Ja. Das war mein Enkel. Die Oma ist auch da. Und das ist die Flora. Komm mal hier, mein Schatz. Questa fin d'emna visita el sia figlia veglia Saskia per finalmein vesair sia secunda biadia. Oh ja. Meine neue Enkelin. Ja? Den kennst du na ja nicht, den Opa, wa? Das ist eine ganz andere Stimme. Da guckt sie aber. Ja, aber ist nicht. Nö, die ist eine ganz friedliche. Komm mal her. Oh, die stößt sich dann da selber. Ne? Andreas vegn accumpagnà da sia partenaria Birgit, la mamma da sia figlia giuvna Lisa. Ensemen han els vivì ditg a Freienbach. Avant in onn è Birgit returnada en Germania per chattar lavur. Andreas n'è betg suandà ella, perquai ch'el vul daventar svizzer. Hallo Oma. Sche Andreas n'avess betg pli sia entira famiglia en Germania, n'avess el nagin motiv pli da returnar en quest pajais che sveglia en el sentiments ambivalents. Für mich eben ein Unterschied zwischen Bundesrepublik und Schweiz ist, in Westdeutschland habe ich dann die Erfahrung gemacht, ja, der Ostdeutsche ist weniger wert. Seit 30 Jahren nach der Wende, man ist Ossi. In der Schweiz hat man eben, finde ich, mehr Chancen und da zählt man mehr als Mensch. Mit den Bergen, schön wandern gehen. Du bist auch gern beim Opa zu Besuch. Cura ch'il mir è crudà, èsi stà impussibel per Andreas da sa deliberar da l'etichetta dal Ossi. Els Tudestgs dal vest han dà quel surnom a lur compatriots da l'ost che valevan sco ils perdents da l'istorgia. El na vuleva betg viver cun questa beffa ed è perquai vegnì en Svizra. Kommst du Opa auch mal wieder in der Schweiz besuchen? Ja. Ja? Aber nur am Donnerstag. Nur am Donnerstag? Warum nur am Donnerstag? Komm ich dann zu dir? Ja, und dann können wir auch im Wald Pilze sammeln gehen, ne? Und dann kann man sie zum Essen mit dran machen. Sì, di quello le onde non sarebbero Eh no, così. eh no, perché sai, per esempio fino là arriva più o meno il fondo del mare è uguale, poi dopo si divide. E noi umani a mettere giù. No, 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 amore, la, Sco mintg'onn fa la famiglia Corona Cardoso sias vacanzas durant la stagiun morta. Els vivan dapi 30 onns a Puntraschigna e lavuran en l'hotelleria. Els talian-portugais van ad Abrantes, la citad natala da Anna, per tancar in pau energia avant lur audiziun. Da ist wieder retour wenn du klein warst, also, oder jung bist. Es war ein anderes Leben. Dann sind alle miteinander am Spielen draussen im Strasse. Não, não, ali está o meu filho agora com a companheira. Já? Ah, já. Isto É. Então, mas já, É, já. O tempo passa, né? Pois. Da wollte ich immer daheim sein. Igualmente. Adeus, tudo, tudo bom. Das schon, weil meine Wurzeln, die Familie, Freunde und der nächste Haus da. Und wenn die Mann und deine Tochter so Freude hätten, da wieder zurückkommen, das ist immer schön. Ecco, si è rovinato la foto. Niente. La famiglia vul schizunt durant las vacanzas far tut perfetgamain. Ina veritabla deformaziun professiunala. Tar ils Corona Cardoso sa mida la pli pitschna tschavera famiglia en ina festetta. Avô, então você tem dado embaixo como é que é? Ah, já aprendeu que é três. Sobre a família Bandarra. Ja, das ist der grösste Freund, den ich habe, sobald ich zurückkomme. Die Tante oder die ganze Familie oder Cousin siehst du das ganze Jahr nicht. Und wenn du kannst etwas abmachen, auch wie heute, das ist alles so spontan. Reden über die Familie, was gibt's Neues, wer leider ist gestorben oder so. Wie heute, das war auch schön mit meiner Tante und Cousins, schon lange nicht mehr gesehen. Qua riesco a mangiare ordinato, perché con il mio lavoro e con il mio stress io non riesco ad avere un pasto decente, diciamo. Cura che Anna e Paolo èn arrivads en Svizra, eran els giudim la stiala sociala. Ma els han cumbattì diramain per pudair sa prestar ina meglra vita. La chasa da lur siemis han els construì sez crap per crap. Klar, dass wir sind in der Schweiz zum Geld verdienen. Aber es ist nicht nur Geld verdient und alles daheim schicken. Also wir machen ein ganz normales Leben. Wie ein Schweizer. Oder? Wo ist ein Schweizer, wohnt in Schweizer, verdient in Schweizer und vielleicht hat ein Ferienhaus im Ausland. Wir denken, wir haben auch ein Ferienhaus im Ausland. Quasi. Scu eben quista dressa, scu cha t'es fich bel, fich elegant, cu cha's mettan il cho uschè elegant e lura uschè la postura, cha t'adüna uschè scu important. Anna e Paolo èn oz loschs da pudair porscher a lur figlia in'uffanza, dalla quala els n'avessan mai rischià da semiar. Culs chavals am sainti simplamaing libra, nun pensi ad ünguott'oter. Mia böt es finir la scoula a Puntraschigna e zieva fer ün giardunedi. Già uschè lura poss gnir co a Portugal all'universited da Coimbra. Sco numerus giuvenils cun ina permissiun C na po Chiara betg sa mover dal tuttafatg libramain. Sch'ella vul studegiar a l'exteriur, sto ella dumandar l'administraziun svizra per ina permissiun d'absenza. Senza ina tala na quinta sia entira uffanza en Svizra nagut pli. El pass la protegiss. Chiara è giovane e nei prossimi anni deve giungere a una meta, cosa vuol fare nel suo futuro. La Svizzera ha molto da offrire ai giovani per avere un futuro sicuro, un futuro migliore. So, hallo. Hallo. War keiner da? Also stillst gerade. A Stuttgart suonda ina visita l'autra. La figlia giuvna dad Andreas vegn a guardar la poppa. Tja, jetzt sitzen drei Generationen auf der Couch. Ja. Als Kind hattest du mal einen Bob? Lisa è flight attendant e viva a Berlin. Suenter ch'ella è vegnida refusada al 2015 ha ella bandunà Freienbach. Mit 12 Jahren sind wir hingezogen. Ich habe ja meine Teenagerjahre verbracht, teilweise auch in die jungen Erwachsenenjahre rein. Und es war ja eine Heimat. Allein schon dadurch, dass alle meine Freunde Schweizer waren. Und teilweise auch eingebürgerte Schweizer, aber das hat man ja natürlich nie offensichtlich mitbekommen. Es waren halt meine Freunde und es waren halt Schweizer. Ja, bist ja auf der Schule gegangen, Gymnasium. Die Freunde, die ich da Sek. hatte, die Beziehung, die man da hatte. Ja. Lisa era sin buna via da daventar Svizra. I mancava sulettamain anc l'audiziun communala. La regurdientscha a quest discurs la commova anc adina. Also da habe ich mich wirklich unter Druck gefühlt teilweise, weil ich auch manche Sachen nicht wusste, wie zum Beispiel dieses Naturschutzgebiet. Oder Frauenwinkel. Genau das, ja. Jetzt weiß man's. Ja, das ist Und dann aber zum Beispiel die Sportarten habe ich zum Beispiel jetzt Ski und Snowboarden gesagt und das wurde aber da Die überhaupt sind nicht. international. Ja, die sind international, das ist nicht. Jassenschwingen und Hornuss und so. Nee, nicht wirklich. Also schwingen konnte, wusste ich noch, da waren wir auch öfter auf Festen. Meine ganzen Schweizer Freunde, die wussten natürlich alle von Schwingen, weil das ist ja auch sehr groß Ja, in der das ist Schweiz. klar, ja. ja. Deiner Generation Aber sind das Hornuss und ganz Steinwerfen gar nicht. Und wo dann immer weiter und weiter nach einer Antwort gefragt wurde und wirklich eine Antwort gefordert wurde. Und als ich, wenn ich dann keine Antwort bringen konnte, dass dann negative Antworten kamen. Nicht im Sinne von wirklichen Aussagen, aber dass dann halt einfach mal mit der Zunge geschnalzt wurde. Und das reicht ja schon. Und man selber sitzt da alleine? Man selber ist dann alleine. Das war ein bisschen furchtbar. Weil vor allem, wenn man so 20 ist und überhaupt kein Selbstvertrauen hat in der Sache, ja, bin ich raus aus dem Saal, bin aus dem Schloss raus und habe mir erstmal eine Ecke gesucht und geheult. Da habe ich mich hundsmiserabel gefühlt und einfach nicht mehr zugehörig. Also ich habe, da war wirklich der erste Moment, wo ich gedacht habe, was mache ich denn jetzt, wenn meine Heimat nicht mehr meine Heimat sein möchte? Oder wenn meine Heimat nicht mehr meine Heimat ist. Das ist, Las autoritads han fatg la reproscha ch'ella saja memia pauc integrada e betg capabla da finanziar sia vita. Lisa aveva pir 20 onns. Ella viveva anc tar ses geniturs ed aveva interrut ses studi per s'orientar da nov. Tenor la vischnanca n'era la giuvna pia betg pli studenta. E la risposta negativa è arrivada ensemen cun in quint final da 1800 francs per la procedura. Klar, mir wurde ja der C-Ausweis nicht weggenommen. Ich hatte den ja noch und ich hatte ja auch noch mein Leben in der Schweiz, aber das war so eigentlich schon der zweite Moment, wo ich gedacht habe, meine Heimat will mich nicht. Und, Andreas n'auda betg per l'emprima giada l'istoria da sia figlia, ma quests pleds èn ussa pli pesants en vista a sia atgna audiziun che ha lieu proximamain. Ich hoffe natürlich, dass er in dem Gespräch nette Leute hat und die ihm auch dementsprechend entgegenkommen, wenn mal irgendwie es doch bei einer Frage hakt oder so. Wir sehen uns ja gleich. Tschüss, Mensch. Ja. Aber inhaltlich weiß ich, dass ich das eigentlich mich gar nicht drum sorgen muss, weil er schafft das schon. Madame, vous pouvez nous dire en quelques mots, seulement au niveau fédéral, ce qu'est une initiative? Une initiative. Attendez que je vais réfléchir. Réfléchissez tranquillement. À quoi ça sert et qu'est-ce qu'on doit faire pour faire une initiative? Ah, oh. Alors on change, on commence par monsieur le référendum. Le référendum. Et comme ça vous réfléchissez tranquillement. Le référendum, c'est un droit politique qui permet aux citoyens de s'opposer à un texte décidé par le Parlement. Exactement. Qu'est-ce qu'ils doivent faire, les citoyens, pour ça? Les citoyens doivent récolter les signatures. Donc, il faut 8500 point de vue communal. Communal, mais je disais seulement au niveau On se fédéral. contente au niveau Ah, fédéral. seulement fédéral. Donc, pour le référendum, il faut 50 000 à 100 jours. Très bien. Maintenant, c'est mieux pour l'initiative? Alors, on vous écoute. C'est un droit politique que les citoyens et citoyennes ils proposent une loi ou de changer quelque chose, ou sinon de changer partiellement la Constitution. Excellent. Parfait. Voilà, merci beaucoup. On est au terme de cette audition et puis on va passer la parole à Madame Kaibach qui va vous expliquer la suite. Alors pour la suite, la commission va émettre un préavis qu'elle va transmettre à la municipalité et c'est elle qui prendra la décision. A Losanna enconuschan blers commissaris sezs la via stentusa per survegnir il pass svizzer. Moi, je suis italienne d'origine et même si j'ai personne de ma famille ici, je sais qu'ils l'ont roté. pour parler simple, les Italiens, les Espagnols, etc. Maintenant, c'est des gens intégrés qui peut-être pensaient retourner au pays, puis finalement, ils ont fait famille, ils ont créé des liens importants avec le voisinage. Donc ils restent, ils disent, mais il nous faut nous naturaliser. Un français excellent. Français excellent. Intégration, Intégration aussi, excellent. ils ont retraité maintenant. Et puis toutes les matières aussi. Parfait. C'est pas toujours le cas. Ben non, toujours le cas. On a de la chance. On y va? Suivant. Bon alors, comment ça s'est passé? Très bien. Ouais, bien. Ça passait Très bien. le stress, moi, Ça va, passé. ça va mieux. Ça va mieux. La réponse de 4 semaines, il nous a dit. Hein. 4 à 6 semaines. 4 à 6, 4 à 6 semaines. Tout ce temps. Voilà, alors on y va. E tuttina è la vischnanca plitost svelta, sch'ins sa ch'i va en il meglier cas in onn e mez fin ch'ins survegn il pass. A Lugano è la festa da Son Michael ina scuntrada impurtanta per la cuminanza eritreana. En la vita da David gioga la religiun ina rolla centrala. Io grande legame con la Chiesa eritrea e ortodossi eritrea. Ho lavorato come amministrazione con la Chiesa quasi 9 anni. Abbiamo grande festa oggi e anche domani. Manca la mia moglie oggi perché è malata, è andata in ospedale. È la prima volta così, 9-10 anni. Più peggio per bambini anche, bambini senza mamma, più peggio, ma speriamo torna subito a casa. Ho appena iniziato. Per me è importante perché la maggior parte dei miei amici abitano a Chiasso e c'è questa opportunità che ci fa incontrare. Quando siamo tutti assieme noi eritrei, cioè, mi sento più me stessa, perché vengono dal mio stesso paese, hanno le mie stesse, diciamo, condizioni di vita e mi sento più a mio agio. Vengono tanti eritrei, Etiopie, da parte di tutta la Svizzera, anche dall'Italia. Non abbiamo solo per le Eritree, abbiamo quasi tantissimi etiopi arrivano stasera e con noi, perché la Chiesa, come ha detto Gesù Cristo, questa casa mio padre. En questa baselgia ch'è vegnida emprestada per la festa na pari il mument da dar nagina distanza tranter la Svizra e l'Eritrea. Sco bleras festas ortodoxas va la festa da Son Michael l'entira notg. Tuts na restan betg fin la damaun. L'anno scorso sono stata su, era davvero pesante perché ero davanti, nella prima fila. Allora nella prima fila, visto che ci sono tutti i preti, tutte queste cose, non posso addormentarmi. E certe volte, quando ci sedevamo, io rimanevo giù mentre tutti erano in piedi e mia cugina c'era, mi faceva dai tu, su, alzati. Partecipare a queste funzioni per me è importante, però uno può anche non venire in chiesa, però credere lo stesso. Fino al 1971 solo gli uomini avevano diritto di voto. Dopo, allora anche le donne. E nell'81 la parità di diritti. Ok. Io ti dico a cosa appartengono e ti scrivi il nome. Vediamo se, quanti ne indovini. Giustizia e polizia. Karin Keller-Sutter. En Svizra na posseda in quart da la populaziun betg il pass svizzer. Var in milliun da questas persunas adempleschan els criteris da la natiralisaziun. Uschia è Anna e Paolo che vessen gugent il pass svizzer. Parmela. Allora, cominciate a fare le domande. Sì, però non esagerare. Eh. Quanti voti serve per il referendum? Quante firme? Sì. 50.000. E là, che bravo. Wow! Quante persone ci sono nel... Nel, nel Grossrat? Sì. Quello non lo so. 246. Bravo. Wow! 2, 0. Quanti voti hanno bisogno per il Parlamento? Quante firme? Per mai es que alch divertaivel, perche cha lura eir mieus genituors imprendan las robas ch'ei imprend a scoula e lura es que pü bel. Lura nu sto be eir imprender robas. Sì. Aspetta, fammi vedere così. Gut, Chiara hat uns viel geholfen mit dem Schule, hat sie bestimmte Sachen von der Schule mitgenommen. Und haben wir ja auch eine Website von der Gemeinde, vom Kanton, vom Bund, also vorbereitet haben wir uns schon ziemlich viel. Andiamo sul comune di Pontresina. President, Gemeinde? Martin Ebli. Gemeindebürgerpräsident. Ter ils Corona Cardoso cresce la tensiun avant il grond examen a bocca. Damaun decide l'audiziun communala sch'els daventan Svizzers u betg. Piz Bernina, Piz Palü, Piz Rosec. Come si legge questo qua in romancio? Scherchen. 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 Mottes Mural appartiene a Pontresina o a Samaden. Samaden. Val Rosec, a chi appartiene? Samaden. Lo sapevo. Non è vero. Non è vero. Ok. Malgrà la refusa da sia figlia va Andreas sia via cun optimissem. El ha finalmain pudì furnir els ultims documents. Sia dumonda è gist vegnida publicada en il figl uffizial communal. Freienbach, Andreas Luther, was ich bin, von Deutschland, Wohnsitz in der Schweiz seit 13 Jahren. Einwände oder Bemerkungen innerhalb 20 Tagen kann jedermann zu den Einbürgerungsgesuchen anbringen. Dürfte eigentlich nichts in der Sache passieren. Ich habe mit keinem Ärger, ich habe mit keinem Stress, ich habe auch keine polizeilichen Probleme oder sonst irgendwas. Ich parke nicht bei irgendjemand auf dem Parkplatz andauernd oder drangsaliere jemanden und von daher nehme ich mal nicht an, dass jetzt irgendeiner sich daran stört, dass ich mich einbürgern lasse. Dapertut en Svizra survegnan las autoritads adina puspè denunzias, savens anonimas, da burgais che fan opposiziun encunter ina natiralisaziun. Wenn ich an DDR-Zeiten denke, das Vereinsleben hat Spaß gemacht, ja. Ich war früher schon in Jugend, war ich im Bogenschießen und Luftgewehrschießen, aber eben Pistolenschießen gab es eben nicht. Sagen wir mal so, das Schießen ist mehr schweizerisch. Es ist Entspannung. Ja. Man schaltet ab, man fokussiert sich mit dem Blick aufs Ziel und es ist einfach Entspannung. Ja. Ja, war schon besser als vorher. 100 wäre optimal, aber da bin ich noch meilenweit von entfernt. Ja, und da hat es ein anderes gegeben. Da hat viele gesagt, oh nein, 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 so, so nicht. Im Verein hat man die Vereinsmitglieder, mit denen geht man mal ein Bierchen trinken, quatscht, geht zu Veranstaltungen schießen, Moorgartenschießen oder Rotenturmschießen und sitzt dann und danach noch und es ist eben was anderes, als wenn man alleine irgendwo Schießkeller geht und Pistolenschießen ausübt. Ja. Schöne Woche. Ciao Mario. Gleichfalls. Ciao. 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 Wa? Tschüss. Ciao Nini, com'è andata? Bene. Bene. Sei nervosa? Sì. Sì? Sì. E papà chi è? Papà, papà. Finalmein è arrivà al grond di per ils Corona Cardoso, trais mais suenter l'entschatta da lur procedura. Adesso è nervosa. Un po' nervoso, sono un po' nervoso. Io sono più nervosa del solito. Die Unsicherheit, das weiß nicht, wie das läuft oder wie ist das? Was wird und was, also wie wird das gemacht und wer macht was, wer fragt was. Und das macht mich eigentlich nicht gern. Per Thomas Walter, il president della cumissiun da naturalisaziun, esi in mument special. A Puntraschigna datti mo trais fin quatter naturalisaziuns ad onn. Die Leute sollen sich und können sich auf etwas vorbereiten. Es muss eine gewisse Wichtigkeit, eine gewisse Bedeutung haben, weil meine Staatsbürgerschaft ist nicht einfach so, das gehen Sie nicht einfach gerade in den Supermarkt kaufen, sondern das setzt sich auseinander. Das hat auch langfristig gewisse Konsequenzen. Ich bekenne mich zu dem Land, ich bin dann eben Schweizer oder Schweizerin und das soll schon eine gewisse Bedeutung haben. Für das darf man schon mal ein paar Schweißtropfen auf der Stirn haben. Das ist das ganze Dossier von Ihnen, he? Okay. Picobello, jetzt schauen wir schnell wegen der Fragen. Ist auch schwierig, weil die Kommission ist Leute, die du kennst schon vor vielen Jahren auf der Straße, wo du begrüßt, aber es ist nicht gewusst, wie das geht, so offiziell. Ho già caldo. Io ho già caldo. Heiß, gell? Und wir. Ciao, ciao Hanna. Alles gut? Ja, Hallo. Ciao. Alles gut? Chiara. Alles klar. Ciao. Ciao, Chiara. Paolo. Ciao, Leana. Ja. Gut, bitte, kommen wir rein, sind Sie gut? Merci, grazie. Hey. Geht das einem Ende zu, der ganze Prozess, quasi alla fine? Eh? La situazione non è tanto agreabile, noi come un tribunale qui, noi su una parte, ma non siamo così brutti. Pronto? Sì. Andiamo. Perché volete diventare svizzeri, papà? La Svizzera, io voglio diventare svizzero perché sono 30 anni che sono qua, diciamo, e sono molto integrato qua e vedi, sono già nervoso. Mi sento integrato, mi sento già parte della Svizzera, mi piace come viene gestito il sistema svizzero, diciamo, in tutto e per tutto. Und wieso willst du Schweizerin werden? Einfach weil die Mama und der Papi das machen? Oder machst du es jetzt noch, weil es billiger ist, wenn es die Eltern zahlen? Nein, nein. Also, dass ich bin ja da geboren und aufgewachsen, also auch wenn meine Wurzeln Italienerin und Portugiesin sind, fühle ich mich Schweizerin, auch weil ich weiß, ich kann es nicht erklären, ich fühle mich einfach Schweizerin, weil ich seit 14 Jahren da bin. Wenn du jetzt in Italien und Portugal bist und sagst, jetzt gehen wir auf Pontresina, hast du das Gefühl, du gehst heim oder gehst du heim, wenn du auf Portugal oder auf Italien gehst? Wo ist dein Zuhause? Da, Pontresina. Also da, daheim. Aber das sind wir auch wir zwei. Wir sehr gern zum Beispiel Maiferien wir immer auf Portugal, zum Beispiel die 3 Wochen. Aber nach 3 Wochen sage ich immer, Das ist schön, jetzt dann ist ist Zeit zum zurück. wieder daheim. Was reden die denn daheim für eine Sprache, wenn wir am Mittag sind, am Tisch? Ich rede mit ihm Romanisch, wir verstehen uns. Also er mit Ah, ja. seinem Dialekt und ich mit meinem Ja, Romanisch. jetzt, es ist eine komische Mischung daheim. Ja, das ist interessant. Ja. Mit Mami ist Portugiesisch Italienisch, ich mache ein und bisschen Italienisch beide. Also, Gut. Was da ist. Jetzt tun wir mal ein bisschen so über die Schweiz reden, oder? Okay. Es geht schliesslich um die Schweiz. Die Schweizer Verfassung garantiert gewisse Freiheiten und Rechte. Italiano. Quale libertà? Paolo ha il dretg da pretender ina translaziun, cunquai ch'il talian fa part da las linguas chantunalas. Quest'art da jonglar cun trais linguas naziunalas dumognan mo paucs Svizzers. Also libertà di parola abbiamo detto, libertà di religione, Libertà di votare. Di votare. E come la situazione, chi è più valido, donna o uomo? Ugualità di diritti. Molto importante. A partire dal 1981. No. 71. Punto. Wir haben ja Bundesräte. Wie viele haben wir Bundesräte? Sette. Wisst ihr ein paar, wie die auch heißen? Ignazio Cassis. Gut. Sommaruga. Ueli Berset. Maurer. Ueli Maurer. La Amherd. Sì. Genau. Wie viele Kantone hat die Schweiz? 26. Questa l'ho aspettata, questa domanda. Questa sì. È la prima, è la prima che va papà 26. Ah, ganz wichtig. Primi di marzo in Engadina cosa si fa? Chalanda Marz. Primo agosto. Festa federale. In settembre. A parte la caccia. Oh, ecco. 1000 punti. Quella 1000 punti, Volevo sì. sapere solo quello. Qua, inua, scu nom il flüm chi parte in fuond co davent da da Puntraschigna? En. Ma co vegni sempre Ah, na, uossa? il... Oh, co ch'el nom? Il... Il Flaz. Quest è il Flaz. E quel va ora inua? Entil? En. Mhm. E l'En va inua? Rhein. Quel nu riva ora a Cuira, quel va aint da qui giò, inua da qui giò. Quel va giò a... A... Lura vavi schon ün po tema, ma na, ma sun nu clappi quist pervi da la da la geografia che vava smancho, da quist stüpid blackout. Sie hat gebrüllt, also das muss ich sagen. Sie hat gesagt, ja, vielleicht, Mami, habe ich alles kaputt gemacht, vielleicht kriegen wir den Pass nicht, weil mir ist gerade im Moment nicht gut gegangen. Ah, ma marinero. Esiste? Sì, sì. Gut. Haben wir noch domande? Io no. L'audiziun va gia vers la fin. Igl è bunamain ina trumpada per la famiglia che s'ha preparada cun tanta premura. Del, del, gran, del consiglio del Grosses Rat abbiamo Allora chi imparato Alessandro Della Vedova. E il vice è va Wieland. Wieland. 2017 Martin Ebli. 2016 Michael Pfeffri. 2001 Rodolfo Plozza. Ci mancano i quattro piz. Sì, è vero. Allora ancora i quattro pizzi dopo. Piz Bernina, Piz Palù, Piz Rosegg e Piz Scherchen. Sehr gut. L'ha già fatto, penso? Sì, noi andiamo tanto a spasso in montagna. A camminare. No, ma questi pizzi avete fatto? No. A quello si deve, se no non Bianco. Familie Corona kennen wir schon lange da. Wenn wir sie nicht kennt hätten, wäre das Gespräch auch ganz anders gewesen. A presto allora, eh? Va bene. Grazie. Grazie a voi. Also, uns interessiert vor allem natürlich, wieso will jemand Schweizerin oder Schweizer werden? Und da haben wir schon Antworten gehabt, weil ja, mit dem roten Pass ist es einfacher zu reisen. Und dann muss ich sagen, das kann es ja nicht sein. Dann haben wir das Gespräch abgebrochen und einen schönen Tag gewünscht. Also, das sind für mich keine, oder sind für uns keine Motivationen, zum Schweizerin oder Schweizer zu werden. Affrontiamo il terzo petente, David Mengstab del 74. Allora, David Mengstab è nato il 24 febbraio del 74 a Aserelbo, Seraie, Eritrea. È una domanda congiunta quella dei tre figli. Oz è il grond di per David ed Ermela. Els sa preparan per far front alla imposanta cumissiun da Lugano che se cumpona da 13 persunas, bunamain in record nazional. Ensemen cun il president Enea Petrini examineschan els commembers ina ultima giada lur dossier en tut ils detagls. Dopo la maturità svolge servizio militare obbligatorio 10 anni, se ho letto bene, ma 10 anni, poi chiederemo magari accertamenti su questo, ma penso che sia effettivamente così. Nel novembre 2006 decide di cambiare vita e si trasferisce in Svizzera, evidentemente qua entra come asilante e ha seguito diversi corsi di lingua italiana per raggiungere un livello B1. Poi ha fatto un esame di civica che ha passato. È sposato, la moglie non è compresa nella cittadinanza perché non ha ancora maturato gli anni, non ha procedure esecutive pendenti, non ha condanne. Motivo della domanda: io e la mia famiglia ci sentiamo perfettamente integrati nel tessuto economico e sociale comunale, cantonale e nazionale. Grazie, possiamo farli entrare. Giusto, quella va bene. Buonasera signor Mengstaff, prego. Benvenuto. Ero la più giovane, comunque erano tutti adulti, ti facevano domande, poi eri lì che ti chiedevi, chissà, magari mi fanno una domanda a cui non so rispondere, e allora lì andavi un po' in stress. Certamente, c'è lo stress dell'entrare in questa sala, i candidati sono fuori e, e, e non sanno cosa succede qua. Sappiamo quelle 13 persone sono lì, ma non sappiamo cosa domanda ce l'hanno. A Puntraschigna ha la famiglia Corona Cardoso puspè cumenzà a lavurar a spetga vess dad udir sch'el ha dumagnà l'audiziun. Chiara cumenza in practicum en l'hotel, nua che ses bab lavura. Fühlen Sie sich da in der Gemeinde, fühlen Sie sich da daheim integriert? Ja. Durant l'audiziun a Freienbach emprova Andreas da tegnair pitg uschè bain sco pussaivel a ses examinaders. Questo palazzo cosa viene fatto all'interno di queste mura? Confruntà cun l'imposanta cumissiun da Lugano cumbatta David per sia atgna naturalisaziun e quella da sia famiglia.